Am yitri ma ihuba nnur, yugad ma izad ad t-yesɣab, wa tafeḍ deg yiḍ inur irnu igenni ṣṣwab. Melmi tebɣiḍ ad tfehmeḍ tayri, ad tfaqeḍ iɛreq-ak leḥsab. Acḥal i teffer tayri, acḥal daɣen i d-tesban. Tenna-yi-d texṣreḍ-iyi, nniɣ-as ruḥ di laman. Tikwal rrwaḥ yettḍurru, irennu i wul aṭan. Tikwal daɣen ilehhu ma diri-t win i k-yeǧǧan. Ini-as, ma tebɣiḍ nekk ad kem-ttuɣ s uzekka, neɣ bezzaf alamma d azekka, uqbel ad truḥeḍ ttuɣ-kem. Ini-as ma zdat-i tella, smekti-yi-d anta kemm. Ini-as sɛiɣ leɛqel-iw diri-t, bezzaf i itettu ismawen. Ini-as tḥesbeḍ zzin-im yufrar ala kemmini i yellan. Muqel ma ad yenhez wedrar, aẓru ma ibeddel amkan. Nekk ur ttarraɣ aḍar, ur ḥettbeɣ di lqaɛ itran, ur ttraǧuɣ deg usɣar ad yuɣal yiwwas d amdan. Ini-as awer nella ɣef wayeḍ ẓẓayit, nekkni d ifer n rriḥan. Ma kečč tessiriḍ zzit, nekkni nwezzen igenwan. Ur nferreg sseɣlit, ur nettseddiq imukan. Ma tesseḥsabeḍ i tiqit, nekkni ur ɣebbu iẓran. Ini-as ulac anwa ara k-yifen nekkni ma yella nḥemmel-ik. Tamusni-nneɣ d lfen, ur k-id-tettṣaḥ ma diri-k, ma yekka-d seg-k lhemm akken i k-yehwu ili-k. Ad k-nefrez daxel n yilem, kečč ad tɣileḍ ulac-ik. Am akken i ttruɣ tikwal, gar sin i yezgan di ṭṭrad, ad ten-tḥesbeḍ d iɛdawen, kul yiwen ul-is d asemmaḍ, tayri tecbeḥ ɣef kra, akken tecmet ɣef wiyaḍ. Wa tafeḍ yuḍen fell-as, nettat daɣen ur teṣbir. Tikkelt ad yili labas am netta ur yella xir, tikkelt ad yeqḍeɛ layas, am jeǧǧig daxel n lbir. Ad s-yehder yugad tettut, nettat yettu d lmuḥal, yugad ma inuda fell-as, ad tt-yaf ɣer wayeḍ i tmal. Nettat tezga teqqar-as ma iḥemmel-iyi, yessen amek ara yi-d-yaf. Nekk ur ttnadiɣ fell-as imi ur d-tekka seg-i. Tḥulfa tcedha-t aṭas, dɣa terra-tt i yimeṭṭi. Almi d asmi dayen lḥal izad, kul yiwen inuda ɣef wayeḍ. Deg yiwet n tmuɣli tesseqrab iṭij s aggur, am win imuqlen lemri, yufa seggmen akk lumuṛ. Wa ad faqeɣ mazal lḥal, nuklal ad nmuqel itran, nuklal ad nidir yiwwas, wa nerǧu ad lhun wussan, ad namen mazal tullas, aɣ-yerran nḥemmel uḍan, ad namen mazal llan yergazen, ssenɣasen ɣef wul urfan. Ɣas ma qqaren-as medden tayri, tayri tella i wakken ad tt-nidir, mačči i wakken ad tt-id-nemmekti.